Bonjour et bienvenue chez Belhaj Mourad. Comme تفهمنا اليوم باش نصلحوا une série d'exercices concernant la partie nombre complexe. C'est une série de division تخص الدرس الأولاني في البارتي كومبلكس. الحصة هذه نجموا نستفادوا منها جميع تلامذة البكالوريا الشعب عامة سواء علوم ولا رياضيات ولا تقنية. حكم الحصة هي مباشرة. باش ننطلقوا ديريكتومون في الكوريكسيون. بالنسبة للي مازالوا ما التحقوش بينا ينجموا بعد البارتي اللي فاتتهم ينجموا يعاودوا يرجعوا للدوبي دو لونجسترومون وينجموا يتفرجوا فيها من الاول. داير حتى اللي باش يتبعوها الحصه من الاول بعد ما توفى الحصه ننصحكم انكم تعاودوا الحصه من جديد باش تشوفوا لي ديفيرون ديتاي اللي تنجم تكون ما انتبهتولهاش ولا ما كانتش واضحه او ديبي. كي تعاودوها تنجموا تستوعبوها اكثر. بالطبيعه السيري هو طويل شويه في 5 اكزرسيس. في الحصه هذه ما نجموش نخدموه الكل. هذاك علاش نكتفيو باللي 2 اكزرسيس الاولانيين بور سيت سيونس. انسويت في حصه اخرى نقول لكم عليها بلوتار نهبط لكم الموعد نتاعها في لي جروب بارتيكوليرمون في جروب فير لو باك. تنجموا تدخلوا وتشتركوا في الجروب فير لو باك. ديما تلقاو ديما المواعيد نتاع الحصص اللي نهبطها بشكل مباشر. اول باول تفيقوا بها في الوقت المناسب. نبداو من غير ما نضيعوا برشا وقت. نبداو في الكوريكسيون دو ليكزرسيس نيميرو 1. في ليكزرسيس هذايا عطاني مبدئيا دو نومبر كومبلكس زد 1 زد 2 طلب مني ديكرير شاكان دو سي دو نومبر سو سا فورم اكسبونسيال. بالطبيعه نذكر لهنا trouver la forme exponentielle d'un nombre complexe, c'est-à-dire trouver son module et son argument, ensuite l'écrire sous la forme r exponentielle et θ. R يمثل le module du nombre complexe et θ un argument de son nombre. نبداو في المثال الاولاني Z1 اللي هو I moins راسين دو 3. هنا نحب نذكر بحاجة مهمة. ردوا بالكم تصوروا انه البارتي ريال هو اول نومبر مكتوب في النومبر كومبلكس، اول تيرم مكتوب في النومبر كومبلكس. نو فيت اتونسيون. البارتي ريال لهنا هي moins راسين 3. البارتي ايماجينير هي الكوفيسيون دو I اللي هي. je commence par trouver le module de Z1. Donc, le module de Z1 هو la racine carrée de la partie réelle au carré اللي هي لهنا moins racine de 3 au carré c'est-à-dire 3 plus la partie imaginaire اللي هي الكوفيسيون دو I يعني 1 au carré تبقى ديما 1 والريزولتا bien sûr هي racine de 4 c'est-à-dire 2. Ensuite, je vais chercher un argument du nombre complexe Z1. L'argument نلقاوه en déterminant son cosinus et son sinus. Donc, نحسب cosinus θ اللي هي la partie réelle de Z1 يعني moins racine de 3 divisé par le module qu'on a calculé يعني 2. بالنسبة لsinus θ égale la partie imaginaire اللي هي لهنا 1 divisé par 2. من هنا باش نستنتجوا θ. ثبتوا مليح تلقاو انه cosinus négatif و sinus positif. يعني انه l'angle θ il est compris entre pi sur 2 et pi. Bien sûr لهنا باش ناخذوا donc le supplémentaire de l'angle pi sur 6 يعني 5 pi sur 6. Alors θ congru à 5 pi sur 6 modulo de pi. Cosinus 5 pi sur 6 تعطيني moins racine 3 sur 2 et sinus 5 pi sur 6 كيما sinus pi sur 6 تعطيني 1 demi. بعد ما لقيت donc le module ou l'argument, je vais répondre à la question et je vais écrire donc Z1 sous sa forme exponentielle كيما طلب مني التمرين. Z1 est égal le module qu'on a trouvé يعني 2 fois exponentielle et θ يعني 5 pi sur 6. نجم تكتب I 5 pi sur 6 ولا 5 I pi sur 6 ماهيش مشكل. Ensuite je passe au nombre complexe Z2. لهنا le nombre complexe Z2 هو 2 plus I racine de 12. Donc, كما بكري بالضبط, je vais commencer par le module de Z2, c'est-à-dire la racine carrée de la somme partie réelle au carré يعني 4. partie imaginaire لهنا هي racine de 12 au carré يعني 12. التوتال يعطينا racine de 16 c'est-à-dire 4. Je calcule ensuite cosinus et sinus θ. Supposons que θ يمثل un argument du nombre complexe Z2. Cosinus θ هي la partie réelle يعني 2 divisé par le module اللي هو 4. Et 2 divisé par 4 c'est-à-dire 1 demi. Ensuite, sinus θ, c'est la partie imaginaire, yani racine de 12. بالطبيعة racine de 12 معناتها 2 racine de 3 divisé par le module يعني par 4. En simplifiant ensuite par 2, j'obtiens racine de 3 sur 2. وهذا يعني وأنه donc بحكم أنه الكوسينوس بوزيتيف والسينوس بوزيتيف l'angle اللي نلوجوا عليه il est entre 0 et pi sur
2. Par conséquent, θ ici congru à pi sur 3 modulo 2pi. Bien, بعد ما لقينا Z1 et Z2 et dans la deuxième question, التمرين طلب منا باش نشوفوا la forme exponentielle de chacun de ces nombres Z1 fois Z2, Z1 sur Z2 moins Z1 fois Z2 bar et Z1 au carré plus fois Z2 au carré. نبداو ب Z1 fois Z2 اكيد دونك باش نستعمل باش نعوض Z1 et Z2 chacun par sa forme exponentielle car dans l'exercice l'objectif est de trouver la forme exponentielle de Z1 et de Z2. Quand j'ai tracé la forme cartésienne, donc j'utilise la forme cartésienne de chacun d'eux. لكن كما قلنا حكم أنه المطلوب منا هي forme exponentielle, donc je vais considérer la forme exponentielle de chacun des deux, c'est-à-dire بالنسبة ل Z1 bon هنا نرجع نذكر النتيجة اللي لقيناها est que Z2 égale الموديول اللي حسبناه لقيناه 4 exponentielle i pi sur 3 هذاك الارجيوم. نكتب أو كتبتهم قدامكم بالأحمر باش يبداو روماركابل. donc Z1 fois Z2 يعني 2 exponentielle 5i pi sur 6 fois 4 exponentielle i pi sur 3 égale donc je multiplie module fois module ça fait 8 exponentielle i ونجمع les arguments 5 pi sur 6 plus 2 pi sur 6 هنا خليتها avec le même dénominateur que 5 pi sur 6 يعني 2 pi sur 6 التوتال يعطينا 7 pi sur 6. l'argument ملاحظة بالنسبة للارجيومون راهو ماهوش اوبليغاتوار يكون ميزور برينسيبال يعني لهنا كي تخليها 7 pi sur 6 سي كوريكت. اذا تحب تحولها لميزور برينسيبال il suffit انك tu ajoutes ولا tu retiens 2 pi. في الحالة هذيا si on retient 2 pi نجمو دونك نكتبوها 8 exponentielle i qui تنقص كما قلنا 2 pi اللي هي 12 pi sur 6 تولي لي moins 5 pi sur 6. Donc les deux écritures sont correctes راهو يعني تكتب Z1 fois Z2 مكتوبة هكا ولا هكا في الحالتين تعتبر الإجابة صحيحة. Je passe au rapport Z1 sur Z2. Donc كيف donc بحكم انه المطلوب مني la forme exponentielle du rapport donc je vais remplacer Z1 par 2 exponentielle i 5 pi sur 6 كتبتها بالاحمر باش تبدا روماركابل ما نغلطوش فيها. ensuite Z2 اللي هي 4 exponentielle i pi sur 3 et باش نحسب الرابور donc module divisé par module يعني 2 divisé par 4 ça fait 1 demi fois exponentielle i ونطرح تعرفوا exponentielle θ divisé par exponentielle i θ prime هي exponentielle i ونطرح θ moins θ prime يعني هنا 5 pi sur 6 moins pi sur 3 ديما نأكد pi sur 3 هي 2 pi sur 6 والديفيرونس تعطيني 5 pi sur 6 moins 2 pi sur 6 3 pi sur 6 3 pi sur 6 هي pi sur 2. Voilà. هو في التمرين طلب مني لا فورم اكسبونونسيال دو Z1 sur Z2. لقينا ان دومي اكسبونسيال اي بي سور 2. ملاحظة اكسبونسيال اي بي سور 2 نعرفها قداش تساوي هي اي. يعني النومبر Z1 sur Z2 écrit sous sa forme cartésienne راهو ان دومي فوا اي. يعني لو كان جا التمرين طلب مني لا فورم cartésienne نجم نقول له هي ان دومي فوا اي. لكن فيو اللي هو طلب لا فورم اكسبونونسيال دونك باش نقف غادي دونك باش نخلي له لا فورم اكسبونونسيال دو رابور. Je passe maintenant au produit suivant. طلب مني باش نحسب له moins Z1 fois Z2 bar. Alors, je vais remplacer chaque facteur de ce produit par sa forme exponentielle. نبدأ بالموا. الموا ما تنساوش راهي exponentielle i pi. وتنجم زاد تكتبها exponentielle moins i pi. خاطر تعرفوا في l'argument on peut ajouter 2 pi ولا تنقص 2 pi, c'est une congruence modulo 2 pi. بالنسبة ل Z1 نعوضها كيف بالفورم اكسبونونسيال اللي حسبناها توتالور ولقيناها 2 اكسبونونسيال اي 5 بي سور 6 دونك نكتب 5 بي سور 6. بالنسبة ل Z2 تتذكروا لقينا Z2 هي 4 اكسبونونسيال اي بي سور 3 دونك Z2 بار الموديول يقعد هو نفسه والارجيومون ناخذ لوبوزي نتاعو يعني 4 اكسبونونسيال موان اي فوا بي سور 3. Et je vais maintenant calculer le produit. Donc 2 fois 4 ça fait 8 exponentielle i ونجمع les arguments. Donc là هنا عندي pi يعني 6 pi sur 6 et 5 pi sur 6 ça fait 11 pi sur 6 moins 2 pi sur 6 ça fait
9 بي سور 6 9 بي سور 6 يعني 3 بي سور 2 بالطبيعة كما قلت لكم بكري نجم نخلي الارجيومون 3 بي سور 2 كما هكا وريبونس صحيحة لكن إذا نحب نعطي الارجيومون سو فورم دون ميزور برانسيبال نكتبو 8 اكسبونسيال اي ونطرح 3 بي سور 2 تنحي منها 2 بي يعني 4 بي سور 2 تعطيك موان بي سور 2 Donc, la forme exponentielle de moins z1 fois z2 bar, il y a 8 exponentielle moins i pi sur 2, c'est-à-dire moins 8i. علاش؟ خاطر exponentielle moins i pi sur 2 راهي moins i ما تنساوش. فما 4 nombres complexes يمثلوا des cas particuliers. لازمنا نكونوا نعرفوا leur écriture sous forme exponentielle. اللي هما ال 1. ال 1 راهي exponentielle i0. والموان 1 هي exponentielle i pi وتنجم تكتبها exponentielle moins i pi. والاي lui-même تنجم تكتبو اكسبونسيال اي بي سور 2 والموان اي تنجم تكتبو اكسبونسيال يا اما 3 اي بي سور 2 والا اكسبونسيال موان اي بي سور 2 هذوما دونك 4 كا بارتيكولي نبداو نعرفوهم نستحقوهم ياسر ونخدمو بهم برشا. بون لو ديرني برودوي دوموندي سي لو سويفون دونك طلب مني زد 1 او كاري فوا زد 2 او كاري بالطبيعه دابور جيكري زد 1 فوا زد 2 اونتر بارونتيز او كاري. Ensuite, je remplace Z1 fois Z2 بالريزولتا اللي حسبناها tout à l'heure في الكيستيون نيميرو 2. أول حاجة حسبناها هي هذه Z1 fois Z2. لقينا لو كان تتذكروا 8 exponentielle moins I 5 pi sur 6. Donc, je remplace 8 exponentielle moins 5 I pi sur 6. Et je mets au carré. Égal donc, le module نحطو au carré يعطيني 64 fois exponentielle ونضرب l'argument fois 2 يعني moins 5 pi sur 6 fois 2 يعني moins 5 pi sur 3 moins 5 pi sur 3 بالطبيعة كما قلت لكم بكري هذا الارجيومون هذا ما يمثلش ميزور برانسيبال. إذا خليت هكاكا راهو كوريكت ديما نأكد عليها راهو مش غلط خاطر الارجيومون ماهوش اوبليغاتوار يكون ميزور برانسيبال لكن il vaut mieux لو كانك تعرف وانك تحولوا الميزور برانسيبال. ستادير لهنا نزيد 2 بي يعني تزيد 6 بي سور 3 والنتيجة باش تعطيك 64 اكسبونسيال اي موان 5 بي سور 3 بلس 6 بي سور 3 تعطينا بي سور 3 دونك جوبتيان لو برودوي دونك جوبتيان 64 اكسبونسيال اي بي سور 3 بالطبيعة ليكريتور بالصيغة هذيا أفضل بياسر من ليكريتور اللي قبل. Je passe maintenant à la troisième question. Donc, dans la question numéro 3, tani Z3 est égal 4 plus Z2. On va vérifier qu'il peut être écrit sous une autre forme. Donc, donc ça Z3 اللي عطاه التمرين واللي هو 4 plus Z2. نعملوا نظرة على الإكريتور اللي طلبها منا التمرين. لاحظوا اللي هي 4 فاكتور 1 plus exponentielle pi sur 3. Donc, نظهر لي المسألة évidente. يكفي وانك تعوض زد 2 بقيمتها وتخرج 4 فاكتور. دونك وذاك بالضبط اللي باش نعملو باش نعوض زد 2 بقيمتها بالطبيعه نقصد قيمتها هي لا فورما اكسبونونسيال اللي لقيناها توتالور يعني 4 اكسبونسيال اي بي سور 3. Ensuite, il suffit de mettre 4 en facteur, facteur 1 plus exponentielle i pi sur 3. Comme ça, j'ai trouvé que Z3 هي فعلا قابلة للكتابة sous la forme donnée par l'exercice. Ensuite, قال لي déterminer la forme exponentielle de Z3. هنا نعمل وقفة صغيرة فما فورمول تري امبورتون باش نذكركم به وهو تقريبا المفتاح نتاع الكيستيون. لو نومبر كومبلكس 1 بلس اكسبونسيال اي الفا. كي تبدا عندك لو نومبر كومبلكس سويفون راهو تنجم تكتبو بالصيغة التالية هي 2 كوسينوس alpha sur 2 exponentielle i alpha sur 2. On peut le justifier ou on peut le prouver, ce passage d'écriture facilement. Il suffit d'utiliser le formule de l'air en remplaçant cosinus alpha sur 2 قيمة cosinus alpha sur 2 هي exponentielle i alpha sur 2 plus exponentielle moins i alpha sur 2 divisé par 2. لاحظوا حاجة واني tout à l'heure وقت اللي قلت 1 plus exponentielle i alpha قلت راهو on peut l'écrire sous cette forme وما قلتش اللي هذه تمثل فورم اكسبونسيال. علاش؟ احتمال وانه النمبر هذا يكون نيجاتيف وبالتالي ما تنجمش تكون فورم اكسبونسيال في الحالة هذه. هذاك علاش ردوا بالكم راهي هذيا ماهيش بالضرورة فورم اكسبونسيال. tout dépend de signe de cosinus alpha sur 2. Finalement لو كان لو ريال cosinus alpha sur 2 est un réel positif وقت هذايا تعتبرها فورم اكسبونسيال
هذا يمثل الموديل والارجيومون الفا سور 2. لكن في حالة وانو كوسينوس الفا سور 2 يكون ريال نيجاتيف، وقتها الموديل تولي تاخذ لا فالور ابسولو، دونك دو فوا لا فالور ابسولو دو 2 كوسينوس الفا سور 2، والارجيومون تولي تاخذ وقتها الفا سور 2 بلس بي. خدوا بالك دونك من الديتاي هذا. المهم احنا في جميع الحالات شونجمون ديكريتور هذا الي فالابل بقطع النظر هو فورم اكسبونسيال ولا. دونك في الاكزامبل اللي قاعدين نتعاملوا معاه باش نعرفوا قيمه الالفا وبالتالي قيمه الالفا سور 2، وبالتالي يظهر لنا النمبر هذا بوزيتيف ولا نيجاتيف، et on va savoir est-ce qu'il s'agit de la forme exponentielle ou elle. Donc je vais l'appliquer dans notre exemple. نرجع ل Z3. J'écris égal 4 fois. Donc باش نحسب البارتي entre parenthèses. البارتي entre parenthèses 1 plus exponentielle et pi sur 3. هايك من نفس الفورم ثبتوا مليح 1 plus exponentielle et alpha 1 plus exponentielle et pi sur 3. يعني الالفا هي pi sur 3 لهنا. En utilisant donc cette règle, j'obtiens 2 fois cosinus alpha divisé par 2, alpha est pi sur 3 divisé par 2 pi sur 6, exponentielle i pi sur 6. في المثال هذا cosinus pi sur 6 تعرفوا اللي هي racine de 3 sur 2 هي ريال بوزيتيف. هذاك علاش هذه توب، دونك باش نعتبروها فورم اكسبونسيال والنتيجه باش تكون 4 fois 2 يعني 8 fois racine de 3 sur 2 يعني 4 racine de 3 exponentielle et pi sur 6. Comme ça, j'ai obtenu la forme exponentielle de Z2. Voilà. J'espère que nous et je passe à la quatrième question. Donc, Ishabahia, c'est la troisième question. Atani Z4 comme étant la somme de I plus le nombre complexe Z1 donné dans la première partie de l'exercice. Pour qu'on montrer que Z4 peut être écrit sous la forme de I facteur 1 plus exponentielle de I pi sur 3. Donc, كما عملت نذكر بالضبط في المرحلة الأولى je vais remplacer Z1 بقيمته، لكن قيمته هي مكتوبة بفورم اكسبوننسيال، يعني 2 exponentielle I 5 pi sur 6. هنا دونك باش نحاول نعمل الفاكتوريزاسيون المطلوبة في التمرين اللي هي 2i باش نخرجها فاكتور. Alors, je vais mettre 2i facteur. بالنسبة للترم الأول بطبيعتنا عندنا 2i خرجناهم فاكتور تبقى لنا 1. هنا المشكلة في الدوزيام ترم عندي 2 وأنا حاجتي 2i. Donc, qu'est-ce que je dois faire? Il suffit وأنك تحط moins i على خاطر 2i في الموان i تعطيك moins 2i كاري يعني 2 اللي هو الكوفيسيون اللي موجود عندي لهنا. ونكمل ensuite exponentielle i 5pi sur 6. Égale donc 2i facteur 1 plus juste باش نكمل نحسبها. تذكروا بكري قلت لكم موان اي راهو هو اكسبونسيال موان اي بي سور 2. دونك يكفي لهنا تعوض الموان اي بار اكسبونسيال موان اي بي سور 2. وبالطبيعه موان بي سور 2 هي موان 3 بي سور 6. دونك كي باش نجمع لي زارغيمون باش نلقى اكسبونسيال اي موان 3 بي سور 6 بالنسبه لهذايا الارغيمون تاع هذايا و 5 بي سور 6 تعطيني 2 بي سور 6 اللي هي بي سور 3. Comme ça, j'ai trouvé Z4 écrit sous la forme suivante, égale 2i facteur 1 plus exponentielle i pi sur 3. Donc, هكاك نكونوا لقينا Z4 مكتوب sous la forme de i facteur de 1 plus exponentielle i pi sur 3. بون ملاحظة في السيري اللي هبطتها لكم ثم فوت فراب ثم غلطة صغيرة مكتوبة 1 plus exponentielle de i pi sur 3 وبالطبيعة الريزولتا صحيح هي اللي لقيناها توا يعني 2i facteur de 1 plus exponentielle i pi sur 3. نواصلوا نجاوب على بقية الكيستيون. lire ensuite la forme exponentielle de Z1 بالطبيعة. دونك Z1 égale لقيناها 2i و 2i باش نكتبها بالفورم اكسبونسيال نتاعها يعني 2i 2 exponentielle i pi sur 2. Ensuite facteur 1 plus exponentielle i pi sur 3. Je vais réutiliser le formule اللي حكيت عليه tout à l'heure. 1 plus exponentielle i alpha est égal 2 cos alpha sur 2 exponentielle i alpha sur 2. Je l'utilise ici. Puisqu'on a 1 plus exponentielle i pi sur 3, alpha est pi sur 3, égale donc 2 cosinus pi sur 3 divisé par 2, yani pi sur 6, exponentielle i pi sur 6. Donc, بالطبيعة هذه باش تعطينا النتيجة التالية. Donc, 2 fois 2, 4, cosinus pi sur 6, تعرفوا cosinus pi sur 6 هي racine de 3 sur 2, donc تعطيني 4 racine de 3 sur 2, يعني 2 racine de 3. exponentielle i pi sur 2 fois exponentielle i pi sur 6 هي exponentielle i ونجمع pi sur 6 مع pi sur 2 الريزولتا باش تكون
4pi sur 6 يعني 2pi sur 3 après simplification par 2. بالطبيعة لهنا pi sur 2 هي 3pi sur 6. 3pi sur 6 plus pi sur 6 تعطيني 4pi sur 6. Ensuite j'ai simplifié par 2. Voilà, donc هكا يكون كمل l'exercice numéro 1 et on va passer à l'exercice 2. بالنسبة للexercice 1 كما ريتوا الفيناليتي نتاعو هو البحث على الفورم اكسبونسيال واستعمال الفورم اكسبونسيال، يعني مراجعة للفورم اكسبونسيال بشكل عام. في l'exercice 2 التركيز باش يكون على الكونستركسيون. دونك lorsqu'on a un problème de construction كيفاش en suivant les questions de l'exercice on peut construire des points qui ne sont pas évidents في الكونستركسيون تاعنا. انا باش نشوف. donc j'écris exercice 2. في l'exercice هذايا دونك عطانا تصويره. ensuite صور لنا سيركل في الروبير هذايا. السيركل هذايا السونتر نتاعها هو ليون راسين دو 3. ensuite في الكيستيون الاولاني دونك عطانا لو بوان ا d'affixe 1 plus i racine de 2. طلب مني باش نثبت que le point A appartient à ce cercle. Alors نرجع للديفينيسيون. quand est-ce qu'un point appartient au cercle? lorsque la distance qui sépare le point au centre du cercle est égale au rayon. هذاك علاش باش نحسب الديستانس او A pour justifier que A appartient au cercle C. تنساوش هو انه الديستانس ديما هي موديول d'un nombre complexe والموديول ديما يمثل ديستانس. دونك لهنا il s'agit de module de ZA اللي هي petit a moins ZO اللي هي 0. يعني il s'agit de calculer module de A. وموديول de A كيفاش باش نحسبوه؟ دونك ناخذ راسين دو لا بارتي ريال au carré اللي هي 1. دونك au carré تبقى 1 plus la partie imaginaire اللي هي racine de 2 au carré تعطيني 2. الريزولتا هي racine de 3. donc le point A appartient vraiment au cercle C بحكم انه الcercle C son rayon est égal à racine de 3 وبالطبيعه السنتر هو O. ensuite قال لي placer le point A. اتاو كي نوصلوا للكيستيون الاخراني نتاع l'exercice اتاو نفسر لكم كيفاش باش نبلاسي le point A et en même temps je place les autres points de mon exercice. donc je vais pour le moment sauter cette question باش نخدم les questions de la construction كل مع بعض. Et je passe à la question numéro 2. Donc, deuxièmement, atteignez d'abord un point K d'affixe ZK est égal à I racine 3, puis deux points M1 et M2 d'affixe respectifs Z1 et Z2. D'abord, la question petit a, allez vérifier que K est le milieu de segment M1 et M2. D'accord? Comme règle du milieu. Donc, K est le milieu de segment M1 et M2 lorsque ZK est égal à ZM1 plus ZM2 divisé par 2. Autrement dit, donc نحسب la fixe de M1 plus la fixe de M2 ونقسم على 2. لو كان لقيتو يساوي la fixe de K c'est-à-dire que vraiment K est le milieu de segment M1 et M2. avec علاش باش نبدا بالكالكول suivant Z1 plus Z2 بحكم هما les affixes du point K1 et K2 M1 et M2. donc باش نجمعهم ونقسم على 2 égal. Donc, بالنسبة ل Z1 هي racine de 3 facteur moins 1 plus I facteur de 1 moins racine de 2. Z2 هي racine de 3 facteur 1 plus I facteur 1 plus racine de 2. لاحظوا أن racine de 3 c'est un facteur commun. Donc, باش نخرج racine de 3 c'est un facteur كامل ما بيناتهم. Ensuite, je vais développer ونجمعهم. يعني لهنا عندي moins 1 plus I fois 1 يعني plus I. Ensuite, plus I fois moins racine de 2 يعني moins I racine de 2. ensuite racine de 3 ما اتفقنا وانه خرجناهم فاكتور. نكمل دونك بلس 1 نزيد بلس 1 بلس اي فوا 1 دونك بلس اي وفي الاخر بكل بلس اي فوا راسين دو 2 نكتبها اي جو فيرم لا بارونتيز. هذا الكل ديفيزي بار 2 ايغال. دونك هنا تلاحظوا كي ليا اون سامبليفيكاسيون. اش بقى لي توا؟ راسين دو 3 فاكتور اي بلس اي هي 2 اي moins i racine de 2 plus i racine de 2, ça simplifie. Donc, comme on a i plus i, il y a 2i. Le tout divisé par 2. Il y a racine 3 fois 2 fois i sur 2. En simplifiant par 2, j'obtiens i racine de 3, c'est-à-dire zk. Ce qui prouve que, donc, k est le milieu de M1, M2. Donc, le point k est le milieu de ce segment. La question B, tawa. في الكيستيون هذايا دونك قال لي مونتري كو Z2 موان Z1 ديفيزي بار A ايغال 2 راسين 3. هذاك علاش دونك باش نحسب Z2 موان Z1 et je divise ça par A. Donc je vais l'écrire Z2 moins Z1 divisé par A égale. Bon باش ما نخرجوش من الكادر
دونك يعني باش نطلع لكم فوالا. الوغ نبداو في الكالكول نتاعنا en remplaçant Z2 et Z1 chacun par sa valeur. كيما عملت من بكري عندي راسين 3 نجم نخرجهم فاكتور من تو. دونك Z2 نبدا ب Z2 عندنا 1 بلس I بلس I راسين دو 2 وباش نطرح منها Z1 خرجت كيما قلنا راسين 3 فاكتور دونك عندي موان 1 c'est-à-dire plus 1. Ensuite عندي moins I fois 1 يعني moins I. Ensuite moins I fois moins racine 2 يعني plus I racine de 2. هذا الكل divisé par A من غير ما ننسى لي A هي 1 plus I racine de 2. Égal donc كما تلاحظوا ثم simplification I moins I اش بقى racine de 3 facteur 1 plus 1 يعني 2 plus I racine de 2 plus I racine de 2 يعني 2 I racine de 2 divisé par 1 plus I racine de 2 égal donc. Bon, je remarque que 2 est un facteur commun. Je charge 2V en facteur, donc à l'extérieur, tous les 2 racines de 3. Qui charge le 2 en facteur, je t'appelle 1, plus, je t'appelle I racine de 2, divisé par 1 plus I racine de 2. Je me mets entre parenthèses et je simplifie pour avoir à la fin 2 racines de 3. Yani, que Z2 moins Z1 divisé par A est égal vraiment le résultat demandé, yani 2 racines de 3, et on va en déduire de cela que. Donc, je vais vous comme règle de collinéarité des vecteurs. Bon, d'abord, pour vérifier que les droites sont parallèles, il suffit que leur vecteur directeur soit collinaire. بالنسبة للدروات M1 M2 son vecteur directeur هو le vecteur M1 M2 وبالنسبة للدروات OA son vecteur directeur هو le vecteur OA. تلاحظوا الريلاسيون اللي لقيناها. Z2 moins Z1 راهي تمثل la fixe du vecteur M1 M2. يعني لقينا que la fixe du vecteur M1 M2. Donc هنا النيميراتور في الحقيقة يمثل la fixe d'un vecteur اللي هو M1 M2. Ensuite ال A هذا ديما نمبر كومبلكس نعاود نقول اللي هي راهي لا فيكس دان فيكتور. كان فيكتور يسي بحكم انها تنجم تعتبرها A موان زيرو يعني سي لا فيكس دو فيكتور او A. دونك لقينا وان لا فيكس دو فيكتور A M2 sur la fixe du vecteur OA يعني الرابور هذا يتيكال 2 راسين دو 3 و 2 راسين دو 3 سي ان نمبر ريال. نذكر تو بالريكل. Si ZU sur ZV est un nombre réel, cela signifie que les vecteurs U et V sont collinéaires. Deuxième cas, si ZU sur ZV est un nombre imaginaire pur, cela signifie que les vecteurs U et V sont orthogonaux. Donc, le rapport des deux affixes du vecteur est un nombre réel. Donc, les deux vecteurs U et V, les المثال نتاعنا يمثلوا M1 M2 من ناحية و OA من ناحية sont obligatoirement deux vecteurs collinéaires. Donc là, j'écris M1, M2 et OA collinéaire. Donc, باش ما نخرجوش باش نحاولوا نركزوا باش ما نخرجوش من الإطار. Bien. وهذايا يعني que les droites qui portent ces deux vecteurs sont obligatoirement parallèles اللي هما من ناحية droite M1 M2 والدروات OA. Alors كيما تراو لقينا وأثبتنا اللي هما فعلا deux droites parallèles. La question C, et toujours en utilisant donc ce résultat obtenu précédemment, résultat avec, natij doit nous Z2 moins Z1 sur 2 sur A est égal 2 racine de 3. Donc, toujours en utilisant ce résultat, on va prouver que la distance entre M1 et M2 est égale à 6. C'est chez les distances et au module. Donc, je dois passer au module pour justifier cette égalité. Donc, je dis alors module de Z2 moins Z1 sur module de A égale le module de 2 racines de 3 اللي هو valeur absolue de 2 racines de 3 اللي هو بالضبط racine 3 اللي هو بالطبيعة 2 racines 3. Donc, alors, le module de Z2 moins Z1 c'est une distance qui m'attafaq. Distance بين شكون وشكون ما بين لو بوان دافيكس Z2 et le point d'affixe Z1 يعني la distance M1 M2 sur module de A اللي حسبناه au début ولقينا كان تتذكروا راسين دو 3 هاي مازالت مقيده قدامنا كان تشوف فيه. Donc j'écris sur racine de 3 est égal 2 racine de 3. Donc la distance M1 M2 égale
Donc, je vais faire le produit. 2 racine 3 fois racine 3, yani 2 fois 3, yani 6. Ok, on a prouvé vraiment que cette distance est égale à 6. Tawa, le su'al l'khirani qali, placer le point K, puis construire alors les points M1 et M2. Donc, tawa باش نمشي للconstruction, باش نصور النقاط الكل. الA والK والM1 والM2. دونك باش ناخذ بشكل تقريبي التصويره بيان سور بالنسبه لكم انتوما كي تبداو مطالبين بالكونستركسيون فو دوفي utiliser لو كومبا. راه الكونستركسيون من غير كومبا ويلزمك تخلي لي تراس. انا توا لهنا ما عنديش ما معاياش كومبا دونك باش نصور بشكل تقريبي جوست باش نفسر لكم الكونستركسيون. دونك السيركل هذايا دوني بار ليكزرسيس الريون تاعها راسين 3 دونك كان يخفيك القيمه التقريبيه. هذايا تقريبا اش عطانا التمرين. هذايا السيركل اللي حكي عليها التمرين. Je vais commencer par construire le point A. Au début, pour la question petit a, on a trouvé que le point A appartient au cercle C. Donc, ce qui est sûr, c'est que A appartient au cercle C. حاجة أخرى باش نصور le point A, je peux utiliser ces coordonnées. نعرفوا اللي l'abscisse نتاعو لهنا هو 1. L'abscisse du point A هي 1. La partie réelle de A est égale à 1. Cela signifie que le point A appartient à la droite d'équation x égale à 1. Et d'autre part, l'ordonnée du point A est égale à racine de 2. Yani YA est positif. Donc, من ناحية le point A appartient au cercle C, à cercle هذا. من ناحية أخرى, le point A appartient à la droite delta d'équation x égale à 1. Il s'agit donc de cette droite verticale d'équation x égale à 1, où il s'est mis tout à l'heure delta. Donc, le point A est un point d'intersection ما بيناتهم. Donc, ثم زوج احتمالات. واحدة منهم son ordonnée positif, l'autre son ordonnée négatif. بحكم هو أنه tout à l'heure قلنا YA est positif, donc voici l'emplacement du point A. Donc, كما ترى خلي تراس ونخلي دونك الدروات دلتا اللي استعملتها في الكونستركسيون باش نوري اللي أنا استعملت فريمون اللي أنا عملت une véritable construction. هنا le point O bien sûr. توا في الكيستيون سي في الكيستيون دي قال لي d'abord placer le point K. Point K il est d'affixe qui est racine de 3. يعني le point K appartient à l'axe des ordonnées هذا بحكم انه l'affixe نتاعو est imaginaire pur. D'autre part le module de K هو racine de 3 وبالتالي la distance au K est égale à racine de 3, c'est-à-dire le point K appartient aussi au cercle C. بالطبيعة puisque l'abscisse est positive donc هذا بالضبط الموقع نتاع البوان K هاكا موجود على السيركل. الديستانس هذيا هي دونك هاكا اي راسين دو 3 بحكم انه السيركل دوريان راسين دو 3. فما دو ريزولتا نقسم عليهم. اولا كو لا دروات M1 M2 باراليل على دروات O. هاي دروات O جو في لا تراسي بشكل ابروكسيماتيف انا تو، لكن بالنسبه لكم تستعملوا الماسترا والكومبا ما تنساوش ما تتبعونيش في الحكايه هذه. هذه الدروات O جو سي كو لا دروات M1 M2 باراليل على دروات O، لكن من ناحيه اخرى نعرف اللي كا ميليو دو M1 M2. Par conséquent, la droite M1 M2 c'est la parallèle à la droite OA qui passe par K. بالكومبا تصورها. دونك انا تو كيما قلت لكم باش ناخذها بشكل تقريبي، لكن انتوما بالطبيعه ناكد ونعاود راهو بالكومبا. كونستركسيون ديما بالكومبا وتخلي تراس. دونك هذه لا دروات M1 M2 هكا ابروكسيماتيفمون جيسبر وانه ما نبعدش برشا. بقى وين بالضبط البوان M1 وين بالضبط البوان M2؟ هنا باش نستعمل النتيجه الاخرى. اخر ريزولتا لقيناه هي لا ديستانس M1 M2 تيكال 6. دونك المسافه الفاصله بين M1 و M2 هي 6 مع العلم انه كا ميليو، يعني ديستانس كا M1 تيكال 3 وديستانس كا M2 تيكال 3 اخرى خاطر كا جايه في الوسط. دونك il suffit وانك بالكومبا تو ميزور 3 عندي 1 2 3 دونك نشد الكومبا هنا نقيس 3 انسويت نحط البوان تاع الكا ونصور دونك 3 الاولى هذه 3 الاولى ونجي لهنا نحط 3 الاخرى. دونك لي بوان M1 M2 واحدة منهم M1 واحدة M2 دو سورت منا 3 ومنا 3 التوتال صافي 6. سي بون. هاي انا هي M1 وانا هي M2. كيفاش باش نميز ما بيناتهم؟ نجي ناخذ لهنا لابسيس دو M1 ثبتوا فيه في الفورم كارتيزيان اللي عطاها لنا او دوبي بالنسبة لزد 1. لابسيس دو M1 هي لا بارتي ريال دو زد 1 كاكا ولا؟ والبارتي ريال دو زد 1 هي موا راسين دو 3 ستادير نيجاتيف، في حين لابسيس دو M2 اللي هي لا بارتي ريال دو زد 2 كان ثبتوا فيها تلقاوها هي راسين دو 3 يعني بوزيتيف. دونك شنو هي الفرق ما بين لي بوان M1 و M2؟
là بالنسبة للبوان M1 son abscisse est négatif donc c'est le point M1 هاكا l'abscisse négatif في حين le point M2 son abscisse est positif هذاك علاش هذايا هو le point M2 comme ça on a trouvé un moyen pour faire la construction donc des points M1 et M2 du point K et du point A les 4 points de cette figure. Voilà, هكا نكون وصلنا donc لنهاية الحصة pour aujourd'hui. عندنا déjà donc presque مع بعضنا presque 7 دراج plus ou moins. alors باش نخليو البقية الحصة أخرى وكما قلت لكم au début donc تو نهبط لكم الموعد نتاع الكوريكسيون في الجروب vers le bac et ainsi que في الجروب الآخرين. دونك تنجموا تشتركوا في الجروب باش تفطنوا بموعد الحصه اول ما نهبطوا وبالطبيعه جو فو كونساي دو سابوني على لا شين باش كل مره نهبط فيديوهات تفيقوا بهم. ايغالمون في وسط الشهر راهو ثم برشا فيديوهات على البارتي كومبلكس. دونك جو فو كونساي تدخلوا البلاي ليست تاع البارتي كومبلكس بور باك تلقاو الكور كامل من اول الدرس شابيتر 1 بارتي كومبلكس لاخر حاجه باش تقراوها في بارتي كومبلكس ثاني اللي هما لي زيكواسيون سوا دو سكوند دوغري سوا دو دوغري سوبيريور. دونك فما كل شيء كور دي زيكزارسيس فما دي سيري فما دي باك كوريجي على بارتي كومبلكس ثم ميم دي دوفوار كوريجي سوا دوفوار دو كونترول سوا دوفوار دو سانتيز واش كان على الكومبلكس برك على البرنامج تقريبا نتاع البكالوريا. دونك ادخلوا لوجوا في لي ديفيرون فيديو ثم اكثر من 100 فيديو دونك في الشات تلوجوا مليح تلقاو الفيديو اللي حاجتكم به في اي بارتي قاعدين تخدموا فيها سواء اناليز سواء كومبلكس سواء اسباس سواء probabilité peu importe la partie. دونك نجموا تلقاو اللي حاجتكم به الكل من كور ومن اكزرسيس. فوالا دونك ما نطولش عليكم برشا كي نكون وصلنا لنهايه الحصه. نقول لكم كالعاده صباح الخير اي بون ترافاي يا بيانتو.